aleyküm, sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Menim adım Nazlı, bugün biz sizlernen börek yapacaqmız. Börek yapmaq içün bizge kerek, qatıq, irimçik, maydanoz, un, tuzlu suv, tuz, biber, yağ, eki yımırta. Başta hamırnı yapamız. Bir de tuzlu suynen qarıştıramız. Hamırımız endi azır. Şimdi üstüni qapaqnen qapatacaqmız. Beş-on daqqa bekleycekmiz. Beklegende ise yapacaqmız börekniñ içini. İçigniñ içine maydanoznı qoyacaqmız ve qarıştıracaqmız. İçine tuznı, biberni, maydanoznı qoyup qarıştıramız. Endi böreginiñ içini mazamaq içün ayrı bir qarışma yapacaqmız. Yımırtanıñ içine qatıqnı qoyamız, yağnı, tuzu, qara biberni qoyamız, qarıştıramız. Endi, sevgili dostlar, hamırımızı açacaqmız. Endi hamırımızı açamız, irimçikni içine qoyamız. Hamırnı baştan qarışımnen mazlaymız. İçine irimçikni qoyamız. Ve saramız. Kene bu qarışıvnen mazlaymız. Soñra ise sıcaq furuna qoyamız. Böregimiz endi pişti. Bizim aşımız azır, sayğılı dostlar! Aş tatlı olsun!